Qo'lni ko'tarib aka. Chap chap otib, chap diyorga tiqilib, diyorga tiqilib, ha aka, kurashga bermay qarang. Davay, davay, hop, zo'r aka. Qo'lni urab, qo'lni tegida. Chap chaqirib, chap chaqirib. Kiradi, kiradi, kiradi. Zo'r aka! Zo'r aka, davay! Davay, aka! Zo'r! Davay! Zo'r! Cho'chi! Давай! Сыр! Сыр! Давай, аке! Проход крады! Яхше! Урин, давай, аке, урин! Давай, зор! Давай! Зор! Зор! Давай, аке! Эй! Құрметті спорт жанкүйерлері, аса ауыр салмақта, яғни 90 кг жоғары, қазақ топтық 77 спорт түрінен тұңғыш әлем чемпионатында абсолютті чемпион атағын қанжыға сабайлаған қызыл бұрыштағы Рустам Қожа Сайдумара Қазір бірнеше сәттерден кейін марапаттар рәсімі өтеді. Сол үшін ау. Қонақтарды сыйлайық, спортшыларды. Өзбекстан. Зор әке.